God. Mama, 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 my God. Wait, wait, wetin be all this? See, see, see them. Na everything Indian dey use dance. See, see, see them dey do the Gan Baba Oja dance. Oya, oya, tamurege. Oh, wetin be this one? Wey dey smell like turare again, bye. Ah, I'm tired. Ah, I can't do this no more. Wetin happen now? See, gbọ́ mi gọ̀lúgọ̀. Eh? Ah, I don tell you say, ah, I no dey marry. Ṣé na by force ni? I no marry. Àbúrò mi wò ó. Ṣé o fẹ́ bọjọ́ ìyá rẹ jẹ́ ni? Look at this thing. Look as e dey fit you. Look as they are swaggy. Look as dem dey do now. Wait, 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 swag. Ah, I no marry oyinbo. I wan marry Ibadan girl. Na by force. Na oyinbo you dey marry. Na India we dey go. Na India. This one, e don done. E don done. E don done already. Make you no kill yourself o. Ah, wọ́n ní wàá jẹ sàárà, ó lọ́jọ́ wọnú. Ṣé epo ní ẹnu mú wa ní àbáta? Hello. My love. Karim, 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 Karim. O lè fokùn sí lọ́rùn gan. Làwọn ọmọ ń ṣe mọ́rìgídáǹgì yàrá. Mọ́rìgídáǹgì. Mọ̀nà mọ̀rìgín. Onídùn. Ẹgbẹ́ oúnjẹ jáde. You might be wondering how I got myself into this. Let me tell you my story. Hey, hold on. Stop, stop there. If you move, I move you. Take am easy now. I know say I hold you. No be this thing wey you dey do, wey you dey pursue me. Oga, take am easy now. Why you go dey pursue me, pursue me? Say you wan pursue me enter my grave. Where's my money? Oga, shebi na money I owe you. Abi no be owe I owe you. I go pay money. In as much there is life, I go pay money now. Why you go? Yeah. You pay money. You have been owing me for the past 6 years. 6 good years. It's accumulating. You do nothing. Oga mi, èmi tó jẹ gbèsè náà ni o san, I go pay. No worry, no give yourself stress. Make I go, because if you kill me now, how I go take pay money? If you lock me for station now, who go pay the money? No problem. Please, I don beg you. No wahala. When you get to prison and you spend one straight years there, you will figure it out. How you will pay my money for me? Yes. Ah, láì lọ lé léyà. Please, oga mi, oga mi, no do that kind thing for me. Ah, please, you no vex. Give me more 10 years, I go pay your money. No vex, you no do like that. I no go. You are looking at me. Take him away. Please, sorry, sorry, please, sorry, sorry, please, please. If you move, I move it. You know what? You know what? Okay, make. Please stop. Why are you treating a fellow man like this way? Wọ́n fẹ́ pa mí. They wan kidnap me. What's your business about that? You better face where you're going and leave this place. I won't leave until you explain what this man has done to you. Oga mi, na money I hold before. And I be begging, make he allow me 10 years. You want to know this thief that is here? Is owing me 5 million naira over 6 years. Yeah, ṣé mo pààyàn ni? And he does nothing. He does nothing about it. You know what? I will help you. Eh? You will help me? Ah, you shall never lack láyé. See, they wan help me. Kò sí sọ́jọ́. Tó bá gba kúrò ẹ̀ tí bá là mọ́ lórí orí. They never help you, pa. Eh, you wan help me? You no hear? You no hear person? Na person be this. Who is getting the money? You want to pay? Ah, no problem. It's me. So this is my details. Tó bá jà ọ́ lẹ́mọ̀ lẹ́nu, mi gan ya wèrè, mi gan sọ ọlọ́pàá. You want to pay the money? It's 5 million naira o. 5 million. I will pay you. Àbí ojú mi ń tàn mí jẹ ni? Eléyìí máa ń ṣe magic reality money. Kai, wallahi, if no be this your destiny helper wey come on time, wetin I produce your eye see for guard room, wallahi, you 17 days you no go see sunlight. Wèrè. If you see sunlight, know say na torchlight I point you for face. You got it. Ah! Money! Oh yeah, police! Let's go, let's go, let's go. I don't give you the money. Let's go, leave. Ọlọ́pàá olórí. You better thank your destiny helper. Thank your destiny helper. Leave him. Let's go. Ọ̀gá. Ọ̀gá lọ tí for the boys man. Kọ́ ọ parẹ́. Olórí ibú ò ní jẹ́ èèyàn nínú ayé wèrè. Ọ̀gá mi. Ah, Ọlọ́run èbó sì tún ní àwọn ọlọ́mọ mọ̀ sóríire. Ah, God bless you. You help me. Ah, you shall never lack láyé. Èbó. Ah, well, God will bless you. Thank you so much. Ó kéré oko délé. Ò ní gbé sájò. Thank you o. I really appreciate. My friend, come back here. Say, me? You think I will just pay 5 million like that for charity? Ẹ mo rò pé oore ló wù yín ṣe. You have to do something o. Okay, what you want me make I do for you? I will do anything you want in this life, I go do am. You want to know what you have to do? Yes, sir. Please come get into the car. Láì ṣe gbọ́mọgbọ́mọ. Make I enter. Àwo lọ mo dáná. Ayé! Ayé o! Ẹ̀dá tó bá máa yé yìí kó sọ. Well done, sir. Hello. Yes, sir. I'm here, sir. Please close the door. Ah! Ṣé bí àtẹ ìṣe gbọ́mọgbọ́mọ, make I no close the door, I dey sweat. I don fa wahala before. Close the door now. Okay, sir. Yes, sir. What you say I go do for you? You will be my slave for 5 years. Ah! Slave! Ǹjẹ́ a máa wá ṣẹrú láyé ibi? Mọ́mọ́ jà ṣẹrú. Èyí tẹ́ ẹ kó wa lẹ́rú kú láyé ìgbà náà. Àmọ́ bí a bá. What do you mean? I say I no fit do slave o. Bóyá ló ẹ máa fọ̀kú ni ní ìsìn, ta ló mọ̀? Okay. Yes, sir. Another option is. Okay, sir. I can get one of your kidneys. Eh? Kidney? Na one I get. Na one kidney I get. The one don spoil tipẹ́tipẹ́ like 20 years back. If you collect the remaining one, I go die be that. Ah, no, it's too hard for me. Please, I no leave Malaysia before. Wey I say I know the person wey go replace am for me, please. Okay. You can marry my daughter. Your daughter? Marry? Ah, gbogbo ohun tó le tó le tó le jọ̀gẹ̀dẹ̀ lọ báyìí mi jẹ́. I cannot marry your daughter. I get four wife for our villages, 16 children. I no get money to cope. So consider this as the last option. I will do this one, please. Do you have anyone younger who can marry my daughter? Lákìrìbòtò nígbà tí èsè pé bóyá kò lórí ọkùnrin. What do you mean again? I say wetin do am. If you say make I find someone to marry your daughter, I go see am. But wetin do am? Because she's been wanting to get married to a Nigerian man because she's having a shorter time. Ah! She go soon die. Django feel it. Dem go. Dem go. Orí ló mọ̀já, orí ló mọ̀já, ẹ kúlé o. Gbọ́ mi gọ́ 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 gọ́. Bó ni? Mo wà pa. Dákun, kí ló, what are you still dey do? What you dey cook? Na our beans, e go soon done. Ah, wo see. Na sleep we go dey sleep since morning wey I don go out, wey I don waka. So you never done with the beans. E go soon done. Go check am now. Ìwọ Ọlọ́run, mo mọ̀ tán wèrè báyìí o. Ẹ̀wà eléyìí. Yé. Ah, ẹ̀wà yìí sì le. E still thick, e still dey le. Kó lè wú níkùn ni. Dákun ṣé mi jẹ. Ah, kéèyàn lọ lọ nìkan kó mọ padà bọ̀ gan tí ó bẹ́ wálẹ̀ kò ní ti kú sójú ọ̀nà kó tó délé ni. Yóò tó like how many minutes now e go fit done? Roughly 2 hours. Ah! Ah! 2 hours. Òtílí ni. Even na normal beans. Oya, oya, wá fẹ́ náà sí, wá fẹ́ náà sí, wá fẹ́ náà sí, wá fẹ́ náà sí, wá fẹ́ náà sí. Wá fẹ́ náà sí. Kò fẹ́ tó fẹ́ kí ni o jẹ? Ẹ wo orí ibu, ẹ wo orí bobo, ní ṣèkì látàárọ̀. Ẹ wo sí. Gbọ́ mi, gbọ́. Ẹ gbà. Help me read am. Ẹ̀gbọ́n mi gọ̀lúgọ̀, ṣé I offend you ni? No, no, no. Ah, if I offend you, go beat me. Na bum bum be this. Why you go say make I read this plenty things? E plenty. You know, was no read am. As I dey waka kakakiri ìgbésí ayé, na come find one job, and the job go yield plenty money every week. Dem go dey pay me. Plenty. Say God. Honestly, the thing wey I need na just sign. If you help me sign am, I go carry am back. We don reach be that. Make I do guarantor. Guarantor. Woz me. Ẹ̀gbọ́n mi gọ̀lúgọ̀. Woz me ọmọ. Ọmọ bá díẹ̀ bá kú ata làálọ̀. Ẹ̀gbọ́n mi, 50-50. No, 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 no cheating o. Ah, shey na you wan go work there ni? You know the work. Shey you know the work wey I wan do ni? No be 50-50 o, na 70-30. Na me go take 70. Kúkú pa mí, kúkú kill me. Kó pa mí kó mọ jayé lọ. Wo na 30-70, you 30, me 70. Alubarika. Kò bad náà, kò bad. Ah, ah, wo, Swobi, see as my signature. Obuolu. Mo bu. Àdúgbò bá a ṣe fẹ́ rí bẹ́ẹ̀ náà lórí o, e don sign am o. I don sign am. E don. Kí ló ń pa yín lẹ́rìn? Wetin we dey do for this place? Wos, shebi me and you don reach agreement. Say wetin? The paper wey you sign, no be this job be this? Ah, where you say dem give you office work? Where the office for here now? Wetin concern me? Shebi na guarantor I be. You be guarantor, and you go do two things together. You go dey kpama, you go dey kpama for here. You go marry here. Na me, I go pay you salary. You go enjoy inside the bedroom with your wife here, and then you go still collect money from me. No be job, no be joy. Ẹ lọ tà mí. Ìta o fẹ́ fẹ́yàn bí, you wan marry here. I tell you say I wan marry. Wetin concern me? Ṣé mo sọ fún yín pé Mo fẹ́ fẹ́ òyìnbó ni. Ah, ó fẹ́ òyìnbó. Ṣé Áfíríkà ló fẹ́ fẹ́? Ṣé Yorùbá ló fẹ́ fẹ́? Fẹ́ òyìnbó, àwọn èèyàn rèé. Ọ̀rọ̀ tiwọn gàúrígàú náà ni, owó lọ́jà Haúsá. Onídùú mi. Kunje Tahar Kalim is here with us. Make we. Arav, it's so nice meeting you. Bẹ́ẹ̀ni. Lédè tiwọn, òun ni Taharaf, Aram, lódò tiwa ní Yorùbá, Wos, orúkọ tí wọ́n fi pè ọ̀hún. Yes, Wos Wobi. Even though you're not looking like I expected. Ọpẹ́ o. Ọpẹ́ kọ́mọ gidi ni wèrè, wọ́n ṣe wèrè, wọ́n ti yanjú ọ̀rọ̀, wọ́n ṣe mọ́ ẹ̀. Tahar, Kahal, Kahal, Kahal. I like him. My daughter still loves you so much. Jo, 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 I don't like you. You have to like her. You must under must to like her. I don't like her. You have to like her. Àní ọmọ ṣe wèrè bí. Orí ẹ burú ló fẹ́ máa pààyàn lẹ́kún lójú àná ni. Now you go to your bride. Kahal. Go to your bride. Go to your bride. Ẹ̀gbọ́n mi kò lúkọ. Ẹ̀gbọ́n mi kò lúkọ. Wọ́n máa fẹ́ gbà fún ọ lóúnjẹ olórí burúkú. No, no, sorry o. This man going to flog you seven strokes of the koboko with them. E be like say something dey do you. You dey use your foot dey say they will flog you seven ko. Ó dà pé ẹ sick. I come meet you say I wan marry your daughter. No, no, no be me suppose flog you say you wan force me marry your daughter. I will pay 20 million. Eh? 20 million. Please. Oh. Ọmọ ló ti lá o. My love. I love you. Wait, wait, my in-law. Na only one daughter you get wey don ripe for marriage. Bring all of them. I fit marry your whole family. Ah, I love you. Flogger. He's a flogger. Olórí burúkú tó gbọ́rọ̀ owó. Èmi mo mọ wá bí owó ojú mi. I love you. I love you. I love. I love. Yeah! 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 That was how I mistakenly sold myself. Ah, married an Indian woman. Oga, we don reach your destination. Oh, okay. Make I end the trip. Ah, no, no, no end am o. Shey you wan make waste money? Make I sit down inside AC ni. But even this your AC, e no dey blow well. Increase am now. I go increase, but sir, this money don pass 30,000 o. No, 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 no worry. Ma for. Make e dey read dey go. Baba. No. Twale baba. Money. Ah, I go still tip you on top. Eh? Baba nìyẹn, eh? Money dey. Oye, ó pọ̀. Make I increase the AC for you. Massage my kidney. Officer Wes, na you be this? You are looking so jawash. Thank you. This one wey you dress like Indian person, so wetin dey go on? What's popping? No, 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 no vex. Ah, I never share the news with you. Guess what? What? Ah, I dey marry India. Na, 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 na. Na, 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 na. Namaste. Oh my God. Oya, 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 massage. You dey enjoy o. Na big man life I dey. Even that girl sef wey she dey come from Kano, I tell her say make she order Uber, make she dey come. I don give her the money. Ah, tonight go bad. Make I go drink better odejiji. Officer Wes, no kill am o, small small. Oh, where my shawarma? I don buy am. See am here. Ah! They put geisha, they put sardine, everything dey inside. Wait, where is the money? Calm down. You know me now. What's money? What's Ijaya? Open boot for now. Your AC no dey blow. Officer Wes? Officer Wes? Suberu. Where the money? Ah, wait, wait, wait. Which kind talk be that one? Officer, what? Stop am o, if na play. Well done, jare. Ah, so. Shey you dey whine me? You wan dey stress me? Ah, no, no be the money be this. Change am for me now. Ah, ah. This one no be money o. This one na rubbish o. Ah. This is what they call Iranian rial. Na very low currency. As e dey like this, na small money compared to our money. Stop am, joor. This currency, e dey low compared to our naira wey dey fall every day. Yes. But na 2 million be this now. 2 million of this currency. Oya, change am for me now. This money compared to naira is 0.0018. Huh? Wallahi. No wahala. Just change am to naira for me. Just now. Okay, calm down. Let me calculate. Oh, sorry, that's not my calculator. If I can, this money na 36,000 naira. Gerege. You say wetin? Wallahi tallahi, na kaya you pack. Bilal, it's not a prank. I'm very serious with you. If you play with me, I play with you. You no go chop shawarma. I'm off duty, sir. No, you don close for today. Oga, where my money? You dey owe me 30,000 for all the trips wey you dey go. Another rider don book me. I wan dey go. Na why you come dey shine shine your ear for me? Shebi na the money me and Aboki we dey negotiate. Na him we wan change now. Officer, you know say I don buy you shawarma. And Aisha don dey come already from Kano. She dey on the Uber. So all the money calculated together is 100,000 naira. Ah! So where's my money? Because I wan sleep with woman. Excuse me, sir. By this time, I'm off duty, and my commander will want me to report back to the barrack. Oga, answer now. Where the money now? Mr. Man, 1 minute. Officer, what? Officer, what? Hello? Sorry. Hello? Sorry, sorry. Oh, obey soldier now. Are you listening to me? Yes, yes, yes. I would like you to pay me my money, and also remember, I gave you 20,000 naira from my pocket to pay for your UK use phone that you bought. So, sir, plus the massage and extra services. So please, can I get my money so that I can leave? You go get am. Just give me small time. I need my money. Bring my money. No, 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 like this. I wan comot for here. Wait now, wait. Hello, sir. Wait, I need my money. Na, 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 wait, Kai, come back here. That is, come back here. Na what I want? Na what I wan do? Arav, why are you crying? I cooked this food for you. This is so tasty. Oh, no, no dey lie to me, jare. This thing no tasty, jare. This is so popular in my village. Everybody loves it. Ah, I dey your village. Na Lagos we dey now. Cook something wey I fit chop, joor. You know you're a special person to me. This is like a special food. Ah, I no dey feel special. I no like am. I cooked this for you. You no sabi cook niye, jare. Enjoy now. Ah, I no fit chop am. No. So you don't like it? No. You want me to take you somewhere else? Yeah, yes now. Okay, let's go. Let's go. Come, let's go. Stand up. Let's go. Thank you, my love. Make we go Yakoyo. Make I go chop amala. Baby, so this is the best vendor in Lagos. They can actually make all these Indian delicacies. Namaste, mami. Namaste. Oga, I can give you the one that will give you long life. And I also give you the one that will make your thing ekwe, ekwe nche, ekwe, nkwọkwa, nkwọtọ, nkwọtọ, ihe ọbụla ị nweta, nkwọtọ. Yes. What do you want now? This is ikra pọpọ. This is extra, you know. This is Shall we? Baba, má rò mí lẹ́jọ́ jàre. Cook wetin you go cook jàre. Make I comot here. All right. is okpei. This is cream powder. Akwa. This is this oil, oil, oil. I'm confused. No, I'm not confused. This is cream crackers. Ah. Add more, add more. I want to spice it up. I want to spice it up. I want to spice it up. Oh, sorry, sorry. Ah, you dey laugh. Oh. Namaste. Oh my God! Oh my God! Araf! Araf! Oh my God! Help Oh my me! God! Help me! Don't worry, I'm going to give him a concoction that will make him wake up. Wait, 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 wait. He must wake up. He must wake up. My concoction. He must wake up. Hey. Oh my God! Wake up! Oh my God! Oh my God! Araf! Araf! Oh! Araf! Araf! My husband! Araf! Where is he? Oh! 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 Araf, help! Help! Let me get it. Ah. Oh my God! You never see India. No, I'm not Hidabashi India. I'm Chef Dami India. Ikú pa ẹ́. नमः। ॐ गण गणपते नमः। ॐ गण। Hey, who's that? Who's that? No, no, no vex. Na mistake. Na mistake. Wait, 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 wait. Lakshmi, Lord Ganesha has answered our prayers. Thank you, Lord Ganesha. This is your husband to be. Who? He's Arjuna. Arjun. Yes, God has answered your prayers. Who be that? Arjun. Wait, wait, wait. Wetin dey happen? Who be that? My Arjun. Araf? Araf! Arjun! Araf! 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 Araf, we don catch you. God no go shame us o.